Pasian angkawmsan, Pasian bek mah Pasian a nei lo inah, Topa bek mah a nuntakna uh a thupi pen a nei lo inah, Topa sang, Topa tawh a kikim phialin thupitsak zaw nei ahih man Pasian in angnung kawmsan uh hi ci inah, Efesa pen itna masa, Topa a it ngaungauna uh mansuah, Pergamum-te hileh Pasian mawhna tawh, milim biakna tawh ahi zong inah angkawmsan, Thyatira-te, nungkalate ahi leuleu ciang inah, bang a le nungkalate buaina i gen pen bang e? A lungsim uh tawh Pasian it lo maw? Manei, Efesa-te ciangin doctrine laman, ministry, Pasian nasepna la hahkat zo mahmah, ahi hang itna nei lo. Nungkalate leuleu ciang itna nei mahmah, ahi hang doctrine man lo. Topa Jesu inah na Topa na Pasian bang cia leh na lungsim khempeuh, na lungtang khempeuh, na thahatna khempeuh tawh na it ding hi ci inah, pawlkhat in a lungtang teng uh bek tawh it, pawlkhat in a thahatna uh ministry bek tawh it, a lungsim uh tawh it kha lo. Nungkalate in lungsim tawh it lo, Efesa-te in lungtang tawh it lo. Tukalate leuleu cianga a ihmu pawlpi, ahih kei a thadah pawlpi zong cih theih ding inah. Hiah, hihte na mu ngei uh hia? Naupangte in zu nuam a sakna pen uh, zu a pai uh cianga zawng khawng kiko leu a zawng zong kukik inah, a om bangbang uh a zawng zong om in, ganhing khawng zong va tawng leu, lion-te khawng zong tang kei inah, tua pen naupangte in nuam a sak in. Ahi hang hih pen va phinphin leu cin zong amah om a mam ni niat ding ahi ve. Tupi piat ding. Phot theih loh ahi ve hih pen. Tua hanga Mangte in sloth ci inah, nang pen Mikangte in slothful hong ci uh le pen hih tawh kibang teh cihna hi ei. A thadah, a ihmu, a hing uh ngiau. Tua a neu pen bang en ve uh a piupeu bek a. Naupang teng kiko in ahi cin tang kei leu zong amau a tang vet lo ding ahi ve hihte. Lam kan leu zong hi mahmah lo, lampi kan ding bek zong nai khat bang ngak kul, pai nianiau ahi ve mau. Kinawh takin ka pai sang hong phulum zaw a cite pawl uh ahi ve, hihte pawl pen. Ka khanlawh sang hong that zaw un a ci dan maw. A nute in zingsang a phot baih cia khangno pawlkhat ka thawh sang si zaw ning a ci dante pawl ahi ve. Ina, Sardis pawlpi pen slothful church, hih ganhing tawh a kibang. Ahi pitpiat. A ihmu nitniat lel pawlpi hi. Bang hang amau ihmu uh hiam cih leh. Okay. Sardis khua pen mihing pen upmawh sang i tenna khuapi tawh i mizia hong kibang baih mahmah hi ve. Na up kei uh leh Aizawl a pai le uh cin, bang mi bang mi ahi zong unah, koi pawlpi koi pawlpi a kikhawm ahi zong unah, zatep le kunza pen baihsa mahmah uh ahi ve. Siate nangawnin. Tua zah khat inah khua pawlkhat a pai le uh cin, numei pasal kikal pen thupi sim khol lo, nopbawl mahmah uh cih bang om leuleu. Pawlkhat in zu pen phamawhsa het lo cih bang khawng om leuleu inah, i tenna khua pen a pianzia kila nuam mahmah. Ei bang dan khua pianzia teng i tam? I omna khua pianzia kila nuam mahmah in, Sardis khuapi pen nidang khuapi minthang mahmah hi inah, amau a khua pen mual tungah om vitvet ahih cianga, mual tungah kilam khuapi ahih ciang, min zong sim haksa sa, gal in zong zo mel lo, sumsik tang a bawlkhia masa penpen khuapi hi ei. Tua sumsik i cih teng coinage pen hong piankhiatna khuapi hi inah Sardis pen. Bang ai ta, tua hih lai zong hong gelh ing inah, ka mit in hua lam mu zo lo. Aesop paunak kici na za ngei uh hia? The Fables of Aesop. A za ngei teng khut lik, Aesop paunak kici. A minthang mahmah. Aesop paunakte Pa Thang in za ngei maw? Hua lamah zong a za ngei om inah. Mi tampi tak inah innkuan kalsuan ding zia kithuhilh, khantoh nading kithuhilhna Aesop paunak ci inah nana kihilh un, nidang inah Sia Hau Za Cin in zong ei pau inah bawl ngei inah thei ing inah. Tuate pawl hong piankhiatna uh ahi ve hih Sardis khua pen. Amau pen nidanga khuahausa mahmah, nuam a sa mahmah uh hi inah, galten zong mawk zawh mengmeng lo. Ahi zongah mual tungah kilamin a kulh kilam ahih cianga mi tembaw tawh lah a kulhtan va pai thei lo. Va um cih un om om leu zong amau a sungah nuamsa mahmah uh ahih cianga gal in zo mengmeng lo. Tua pen amau lungnuam lua unah nikhat tua Persia kumpite inah a kulh teng hi dana um ci inah a kha a kha banga um ta la lut zo tuan lo a a om laitak uh a khua pen uh bit lua ahih cianga a security guard te, a galkapte khat bang inah lungmuang lua in zana duty pen lusukha. Lusukha ahih cianga a lukhu kia. A lukhu a kiat cianga Persia kumpite inah amau pen zan ciang inah lungnuam lua ihmu uh ei ci inah tua a lusupa omna kahlei dawh to unah zana va lut un a gamla zo uh ei ve. Tua khit ciang a nihna pen leuleu tak cianga pen nihvei bekbek a khua uh gal in la in tua pan a siat lamah manawh suksuk hi inah. A nihveina cianga galten um leuleu, lut zo mahmah lo, a kulh nawk zo lo. Ahi zongah mulukol i cihte maw, vulture te pen, tuate a khuanawl khat uh a loma a tencilh mun khat om inah. Tua cianga galkap a galte un zong lamdang sa pianin, bang hanga tuate om ni loh dinga le hua munah ci a vet uh leh Sardis galkapte na amau sungah a site pen tua munah va pai un. Tua misi a paihna mun uh security guard om lo. Ahih cianga galte inah tua mun pana va lut unah a khuapi va susia leuleu uh. Nihvei bekbek a kizo hi. Nihvei a kiatna uh tuni dong ding zo nawn lo a suang lompi bek hi ta. A kiat sinsenna pen uh a thadah man uh ei ve. Khat pen ihmut man, khat pen a uih lakah om nuam lo, kisunin nuam loin tua mun teng a cing nop loh man uh. A kicin ding hun, a kithawikholh ding, a kiguard ding hun, a kiguard nuam lo uh ahih cianga khuapi thupi mahmah sumsi kung pianna nangawn pen tun muh ding om nawn lo, suang lom vive hi ta hi. Tua ngah hi lai-ah Sardis pen nidangin khuapi minthang mahmah, kumpi le mi tampi omna hi. Aesop pauna kicihte le sumsi kicihte zong a bawl masa pente in kiciamteh hi. Tun bel a khuapi mahmah zong thadah manin a kisuplawh khuapi le pawlpi in kiciamteh hi. Tun Sardis a kigen sima, the slumbering city, a ihmu pawlpi, khuapi, ahih kei leh pawlpi ci a kiciamteh ta maw. Amau Sardis-te buaina, a thanemna uh bang hiam cih leh, khatna dingin ah khalam thadah mahmah uh. Lack of awareness kung ci a, awlmawhna nei lo. Om hithiat lel. Bek lo in ah Sardis a Khristiante pen a hamphatna pen uh Efesa, Pergamum, Thiatira-te tawh kibat lohna pen, amau hih gam a Khristianten bawlsiatna thuak lo. Kithat lo amau. Khristian ahih man uh a lu kitan, ahih kei leh milim mai-ah meihal biakpiakna piak kul, sa nek kul cihte om lo. Suakta taka Khristian biakpiakna pia thei uh ahih cianga, suakta lua un thadah lo uh. Maw, khanglo lo, om milmel lel uh, tua hanga tena i Lai Siangtho simna munah, na khanlawh kei uh leh ci e. A cil a bel hat uh ei ve, Sardis-te zong Khristian ahih cil uh a, hat mahmah un ah, mangmuhna hilhcian bang a gelh masa pente lakah khat pen Sardis-te pastor pa ei ve. Ahi zongah tua khit lam ciang amau hat nawn lo. Hat nawn lo ahih lam uh zong kiphawk lo hi zen uh ei ve. Khristian hih pen amau a dinga kuaman la bawlsia lo, kuaman la langpang lo ahih cianga, a Khristian pen khang, a pawlpi uh zong khang. Ahi zongah a bawlsia le haksatna tuak lo ahih ciang lungnuam lua un, Pasian a dinga zong hat tuan lo un. Hat lo ahih lam uh zong kiphawk tuan lo. Miumeu ei, khat veivei lungmuan luat zong hoih lo thei. Ei sih nading khong lungmuan, lungnuam taka zuan zong kihi thei maw. Khuaphawk lo, nuamsa lo liangin khuaphawk lo ei hite. Tu ei zong nuamsa lo liangin Pasian bang a mangngilh khong i om hia? Hau kisa lo ta in Pasian kisamsa nawn lo khong i om hia i pawlpi ah? Biakinn khong leigiap leucin kidah lo ding hi, tua bang na om uh leh maw. Hau kisa lo pian ta, Pasian a phawk nuam nawn lo na om uh leh. Kua hiamte cih dan a maw. Ka thunget ding zong thei nawn keng aw, si ka tun pan a ci pawl na om uh leh maw. A nihna dingin ah, amau a appetite uh nasia ta, a gilkial theihna uh, a an duhna pen uh na mang ta. Siavuante kiang i pai ciang bang hong dong masa pen zel uh a leh, nankam a lim hiam, tui i ci sa ta leh. A bang natna i nei phial zongah nankam a lim hiam na ci, tui na dawn hiam, hiam ta ngei ve maw le. Hihte Sardis-te pen amau ankam uh lim nawn lo. Ankam lim nawn lo cih ciang appetite an a hai nawn lo. Nang zong khalamah ihmu na hih leh na hih loh na kitheih nadingin ah Pasian kammal zak nop na sa lai hiam? A kammal na lunggulh lai hiam? Tui, Kha Siangtho kithuahpihna nuam na sa ngaungau lai hiam? A dang teng sang na lunggulh zaw hiam? Na lunggulh kei leh bel nang zong khalamah a ihmu na hi ve, Sardis-te tawh kibang. Dr. Sinclair Ferguson in ah ni khat sermon minute 50 a gen leh a pawlpi uh a lawyer khat, Sydney khat in ah, Dr. Ferguson aw, na thugen hoih mahmah hi. Ahi zong minute 20 hi leh hoih zaw kan ding hi ci. A cih leh Dr. Ferguson in ah, sam in ah, ka khan ah hong pai o ci in ah, nang judge mawte, Sydney mawte court ah ci hi. Mi khat a dam sung thawng a kiat ding leh a kiat loh ding thu na khen ding ciang minute 20 in na zo hiam ci. Zo lo ci. Ken hihte tawntung hell zang ding maw, tawntung vantung om ding maw ci a kuppih hing. Minute 20 a zo ding a nung lamet. Na khalam appetite bang ciang hiam kikum ni ci. Gam khangto cih mana minute 40 bekbek thu gen ding hi tuan lo e. A duh taktak hi leng nai 2 zong theih loh kal bang thei ei ve. Maw. A duh taktak hi leng kikhop tawp ciang ciah ding bekbek vaihawm lo a, Topa nang hi a om nuam si e, tomno hong tu lai ning aw. Mi teng ciah ta, hoih ei, biakinn awng ta, kei le Pasian bek kithuah thei ding. Topa, na ompihna lakhia nai ken aw. Pasian ompihna na tan lo uh a sawt ta hia? Bei nai kei mai leh om suaksuak lai leng na cih lo uh a sawt ta hia? Tua bang nei lo na hih uh leh a Lai Siangtho a kisim ciang, a kipulak ciang cim pahpah khong na hih leh, thucin thutang teng kigen hi leh thu tuam ve, Pasian kammal kipulak a, a cim pahpah na hih leh na khalam appetite, na ankam pen a lim hia na khalam? Cih limtak kivel phat kul maw. Sardis-te ankam na lim nawn lo hi. Tua hangah Topan no cingtak lo hi uh teh a ci e. I khalam ankam a bang ci ta maw? Hehpihna tawh na kiang uh a tek na len un la, na ankam a lim hia na kici sin ni maw? Topa na kammal mah za nuam ing, na ompihna mah, na presence mah, na Kha Siangtho lawnna mah ngai ngaungau ing, a ci thei nawn lo i hih leh bel Sardis-te dana khuaphawk nawn lo i ta ve. I keu lam zong thei lo, keu lo liangin a keu lam zong thei lo. Maw? Nungtolh lo liangin nungtolh ahi lam zong kithei nawn lo. Om thei e a lamdang dan. Sia Thang Lam Mung gen dan le, Zomite kum sima hong ciah ing i den kei. Tapa Taimang zong khat vei bek ciah buang sama, ei la kum sim hong ciah ing. Pawlkhat bang nipi sim hong ciah ing i den kei maw. Ciah ciah mai, tung thei lo. Tung ding kuan ciang nung kik zel. Pasian kiang tung man lo a nungtolh zel a bang dan a i tam maw thei la. Appetite, Pasian kammal le a ompihna ankam lim nawn lo. Khat veivei bang i worship makaiten la nung makaih ciang, Topa ompihna i tan ciang, bei nai kei mai leh i cih hun om thei e. Maw, bei nai kei mai leh Topa ompihna sungah om hithiat lai mai leng i cih hun om thei. Nan i ankam Pasian ompihna le a kammal i ankam bang ciang ahi tam? A thumna dingin a Sardis-te buaina pen, hiah i Lai Siangtho simna, amau pen nidanga, tua ahih manin khua phawk unla, na neih lai sunte uh a beimang ma-in thasan pha kik un ci e. Amau pen nidanga na lawhcing mahmah pawlpi ahih ciang uh a, nidanga a lawhcinna pen uh kisuanpih a om hithiat un a, a tua hanciam nawn lo uh ahi ve. past glory, ahih kei leh past achievement, past reputation tawh a om hithiat uh. Nidanga a na hih hoih pen uh a tua kisuanpih lai ahi ve Sardis tena. Ahi hang Pasian muhna maw, na hun lui-a na mawhna pen aman maisak na nget leng maisak hi. Aman phawk nawn lo hi. Tu laitak ahi ve Topan hong et. Na mawhna a phawk nawn lo zah a maw, na hun lui-a na thupitna zong tuan a thupit tuan kei leh Pasian in ah thupi sa lo ahi ve. Hih pa na thei ngei uh hia? Home Alone om lai-a a khang khia teng khut lik. A than cil a. Home Alone en man teng. 90s kids teng. 90s khangno teng. Hih pa pen a neu lai hi inah, hih lai-a pen, hih pen a gol khit hi inah. Hua a nu pen zan ni si maw. Hih pa pen, hih movie pen nak khol lo mahmah, minthang lo mahmah inah. Hau lo mahmah in khamtheih khawng sugawp ei ve. Ong sia dikdek in, ahi zong a min interview khawng bawl le maw. Tua khit movie a paw amah, hih khit ciangah Oscar Award bangmah a ngah nawn lo ei ve, minthang nawn lo ei, a neu lai-a pen bek ei ve minthangpih. Ahi hang a tun min interview khawng bawl le zong amah, tu dong kiphasak lai ei ve hih pa. Tun a mel zong hi ci ta. A hairstyle bel kicopy thei mai thei. A bei kuan ciang. Mailam teng, ya, mailam teng a bei kuan ciang. Khat veivei maw. Tua lai-a hat mah hi veng. I hua lai-a pen suanga tua nuntakna zat thei e. Hua lai pen beita tu ne a kici nuam hi ve. Bangzah ta in tua lai-a Malaysia, Kawlpi ah, Delhi ah, khalam na hat zongin hiah na hat kei leh a hat lo nei ve. Pasian muhna a cing lo nei ve. Past glory, hun paisa i thupitna tawh nuntak sawm tun. Tua bang i om kha hia? A paisa la kik thei lo, mailam ei khut om lo, a tu laitak ei ve thupi. Tu laitak i dinmun, na dinmun, na bangci. Hun khat lai-a Pasian a dinga hat mah hi ve cin. Thupi, tua hang hong kizahtak den ding na sak leh, tu ne hong kici ding ei ve. Hun khat lai-a hau, hun khat lai-a siam, tu ne. Maw. Joseph a thei lo, Pharaoh hong khang hi, ci maw Lai Siangtho in ah. Egypt gamah Joseph a thei lo, Pharaoh hong khang hi. Tua panin Israel-te sila hong suak uh hi. Egypt gamah sila lut hi lo. Joseph kepna nuai-ah lut uh hi. Ahi hang Joseph a thei kha lo, Pharaoh hong khan ciang sila suak uh hi. I hun paisa i thupitna tun zat theih lo ei ve. Tun hong thupi kik un ci-in ah kingen nuam zong hi pah hang ei. Past achievement, past reputation. Nidang lai-a nute hong phin hong ciamnuih pak ning ei. Tuma kum 40 lai-a no khuate ka no mah a hoih pente kiveu cin mawte. Ahi hia, a man hia? Every mom, nu khempeuh ka hopih khempeuh e. Ko hun lai-a keimah ci den kei uh e. A lawmta lak uh amau mah a hoih pen hi den kei e. Nupi pawlkhat maw, amau mai-ah mi mel hoihsak gen theih lo ei ve. Khat hoih i sak gen kha leh amah tawh kiteh hamtang. Amah khan gual i hih lai ei zong i kawng a puak gekgek hi, a ci nuam mau tawh. Amah kum zah i hih lai ei zong ci nuam mau tawh. I hun paisa i vang pen kikeng thei lo hi ei. Kha tawh kisai, Pasian thu tawh kisai phadiak bangah i hun paisa i vang pen kikeng thei lo ei ve. Tu laitak vang i nei hia, Topa ompihna i ngah hia cih maw? Tua a thupi bek hi. A lina amau i thanemna pen nung zan ni-a preaching sangte a dingin ah, a diagnosis a natna uh lina pen ashamed privatized faith. A upna pen uh Sardis khuapi a om un, mi laka om uh ciang Khristian banga zong om ngam lo. a upna pen uh biakinn le amau innsung bek a zang un ah, a pualam ah Sardis mi ngeina mainstream te bang a om uh e. They live as Christian on the Lord's day, but live as mainstream on weekdays. Maw. Privatized faith. Hih gam in Australia in ah, secular gam ahih manin ah, na upna pen uh, na biakinn uh le na innsung tek uh ah, Muslim na hi uh a, Christian na hi uh a, bangbang na hi zong na innsung tek uh ah zang un la, a pualam ah na upna hong keng kei un ci hi, hih gam in. Sardis te zong tua bang liang a nungta e. A pualam ah Christian hi lo, innsung le biakinn bek ah. Topa Jesu in ah hong zumpih na hih manun, ken zong kong zumpih ding hi ka Pa mai-ah a ci hi ve. Tua Lai Siangtho mun na phawk lai uh hia? Matthai sungah, mi mai-ah kei hong zumpihte ci hi ve Jesu in ah, ken zong Pa Pasian mai-ah vantungah ka zumpih ding hi. Hih pen especially khangnote a dingah challenge lianpi hi ve maw. Na lawmte un Christian Sunday kikhawm gige khawng na hih lam a theih ding na zum pian uh hia? Privatized faith. You wanna keep it to yourself maw. Kei Christian hing hi ci ngam lo ding cih leh maizum. Wall Street journalist Rod Dreher in a gelh ka lungtang khoih mahmah pen, a boss pa in ah, a CEO pa in ka secretary ding na zong o numei khat ci. In ah, okay, bangdan competence, bangdan siamna neite deih na hia cin, a siamna teng genin, tua zawh ciang, nasep khit ciang, inn ah ka ciahpih theih ding uh thun un ah na zong o ci. Aman, boss, kei Christian hing, ken tua bang numei, nang tua bang a na om ding ken hih thei lo hing, ken tua bang employee ding hong zonsak lo ding hing, a cih leh a boss pan a nasepna pan kick out ei. I khangno teng lawhcing uh ciang hong tuak kha mai thei uh ei ve. Keep your faith to yourself. Nang upna nang nei lel inla, hiah i zum ah hong keng lut ken cih hong tuak ding uh ei ve khangno ten. But there should be some conviction that you can never deny maw khangnote. Ka nasep suplawh zaw ning hi ka hih sang na cih ngam ding uh pawlkhat hong om kul ding hi. Hong tuakto ding hi uh cei. Danger. A lauhuai dan, dena bangah i om khak leh. Danger zone. Topa mi laka zumpi a, Khristian nuntak nungta khe ngam lo a. Ahih kei leh, nidanga i thupitna suanga, tua bangmah hi nawn lo i hih leh. Kha sungah i mu hithiatin i mut lam zong a phawk lo i hih leh. Topa Jesu in bang gen hiam cih leh. Dena i Lai Siangtho simna munah, a gualzo mite in tua bangin puanpak silh ding uh a, a nungta mite a kikhumna laibu sung panin amaute min ka phiat kei ding hi. Ka Pa le amah vantung mite kiangah zong keimah mite ahihna uh ka pulak ding hi ci. A lauhuai pen, khalam i mu a, a ihmut lam zong a kithei lo, a khanglo nuam lote. Topa Jesu mi lakah a zumpihte. A nidang lai bekbek gengen a, a tua a gen ding a nei nawn lote. Teci pan khawng zong maw, Topa tawh i kimuhcil gen ding hi mah. A hang tua a fresh teci zong i neih ding ei ve. Teci thak maw. Kum khuatawna a kibang vive hi den sam lo ding in ah. Zan ni a Pasian tawh ka kithuahna, nungkal a Pasian tawh ka kithuahna hong gen nuam ing mawte. Teci thak zong nei thei nawn lo. Tua bang i om leh Topa in ah, hih lai-ah a lauhuai mahmah pen, a nungta mite kikhumna laibu sung pan amaute min ka phiat kei ding hi. Hih bangah na om om uh leh ka phiat dingin, ahi zong a gualzo a citak suakte tungah a min uh ka phiat kei ding hi, ci mawk hi vio. A cih leh pawlkhat min kiphiat ding ahi tam. Dotna lianpi ve tua. Hotkhiatna kitan thei maw, kitan thei lo cih khong mi a kimawk nialnial na sak uh leh kum 2000 sung mi a kinial ta hi in ah. Hih dan Lai Siangtho mun khawng om ahi ciah mi kinial e. A gualzote min ka phiat kei ding ci ei ciah, a gualzo lote kiphiat ding maw leh ci ta e a dotna pen. I telsiam hia? Maw. Na khanlawh uh a, nong thawh kik uh leh, na min uh ka phiat kei ding hi ci leh, a khanglo lote, a tho kik lote kiphiat ding maw leh ci ta e a kinialna pen. Tunai a kinial nai lo, tuma kum 2000 lai kinial nai ve. Lai Siangtho kigelh cil pan. Ahi hang a kiphiat ding le phiat loh ding tawh buai kiuhkeuh lo na ut le bel na ihmut khak le khanlawh ding hi lele. Topa nangmah hong teel zaw ing ei. Nang hong ci zaw ing ei Topa i cih ding hi lele maw. Khristian ka hih man min hong zumpih le zong phamawh kei, ka nasep ka suplawh le zong phamawh kei, Topa nang a ding nungta ning ei cih ngam ding hi lele. Tua hi leh hotkhiatna kitan ding maw tan lo ding tawh buai kul lo e. Nei lo le li cianga ei buai nading om lo hi ziau e. Khat veivei hotkhiatna kitan thei hiam cia a buai lote pen a lungmuang lo maw cih nuam huai e. Ka ciamnuih lo. Pasian tawh na kizopna hong gen dih ci nuam kei ve pawlkhat kiangah. Na tankhak ding lau lua na hih leh maw. A nei lo na hi tam cih nop huai e khat veivei. Kua bank account a sum dim kua, i sum nei hia nei lo hia kua buai den a hia maw de. Ok. A nihna, puanpak silh kha lo ding uh hi. A gualzote bekin puanpak silh ding ci ei cianga, puanpak silh a cih ciang Jesu hanga paubanna nei lo a simna hi. Ei bel mi mawh hi mah hang, a hang i neih Jesu hanga paubanna a nei lo banga puankang hong kisilhsak. Gualzawhna puan zong hi. A khanglo kik loten hih suplawh ding hi ci mawk hi ve Topa Jesu in. Kong phot laitaka na khanlawh kik uh a, kei kiang nong zot kik uh leh na min uh ka phiat kei dinga, puanpak kong silhsak ding hi ci zen ei. Khanlawh kul pawlkhat i om tam? Thugen sungah i mute bek hi lo inah. Action, decision i lak ding pawlkhat Lai Siangtho inah khanglo in. Nih, a neu nihna, tua ahih manin khua phawk unla, khanglo unla. Khanglo in, Mikang pau wake up ci e maw. Ken a kiang ua tek na len unla wake up kici pak di vawle. Khanglo in ci e. Na kha dinmun koi cianga om hiam khanglo in. Na kha an kam a lim lai hiam, lim nawn kei hiam, khuaphawk in a ci ve Topa Jesu inah. A khuaphawk bek khuaphawk in. Melmul a ci le kilawm sa kei ve. Lung kisa na hiam a ci le kilawm maw. Kual ngiaunguau den ken la, khuaphawk in, khanglo in a ci e maw. A nihna, phawk in, remember ci e. Thumna ah, tua ahih manin note a hong kihilhna zaksa uh thute phawk kik unla, remember, phawk kik un, na zaksa uh thute. A dangdang teng hi lo. I gen khin ve, nungzui 70te hong pai uh a, Topa ko dawi hawlkhia, ko tua ci tua ci a ci uh leh lungdam hang ei, ahi zongin ah na lungdam nading uh vantungah Pasian laibu ah na min uh kigelh ahih man lungdam un a ci. Jesu hanga kei ka min kigelh lawmlawm lungdam si nge cih phawk kik dinga Topan deih ahi ve. Singlamteh a phawk den, cing lopi, bangmah hi lopi, Jesu hanga Pasian innkuan ahih lam a phawk den khat pen khalam tuk ci om thei lo ahi ve. Na phawk khak loh, i phawk khak loh ciang ahi ve i tuk hun, i thanem hun pen. Kei zenzen Pasian hong it cih khawng i mangngilh ciang ahi ve. Bang hanga min them hong nawl khin ciang khasia i a leh, i manphatna mi tungah nga inah, singlamteh tungah hong leipa tungah nga lo i hih man ahi ve. Maw, khasiat baih cih khawng zong singlamteh i et loh man ahi ve. I manphatna taktak, i man taktak pen Jesu sisan ahi ve. Tua i et loh cianga ei khasia, tuk, khanglo in, phawk kik in. Na zaksa thu lenkip in, Jesu lenkip kik in a ci e. Tuni tua a kisam i om tam maw? A thumna, nungta khia ngam in. Dare to live out your faith publicly. Nungta khia ngam in. Zumpih ken, nungta khia ngam in. Tuate a content sang lua, Kei dawn theih hi lo. Maw. Tua dante a rated pen explicit tam lua, kei et theih hi lo. Lawmte tawh movie night neih ding ciang. Lamkhawm nuam mah ing, but not with that music. Tua music tawh hi lo. That's not love song, that's erotic song. Tua pen hukna la hi, itna la hi lo. Na cih ngam uh ciang na lawmte un lawm dingin deihhuai nawn kei hong ci ding uh hi. Ken nidang a ka lawmte in hong ngai lo ka sak leh hong ngai lo na hi lo na. Kei ka om ciang amau comfortable nawn lo e. A hih nop lian uh hih thei nawn lo uh ei cianga, kisuang pian ta uh ei cianga. In ken hong ngai lo uh sa kha. Nungta khe ngam maw. Khangnote bel nupi papite zong hi veve. Tua dan ciamnuihte tawh nui ngam kei ning maw. Tua dan a kigenna munah hong leng lala thei kei ning. I ci ngam hia? Tua ci leng lawm nei nawn lo ding hi ve hang. Lawm hoih pen Jesu la i phawk kik tam maw? Hong kigensiat, hong kihazat ciang ka lawm hoih pen Jesu cia i sak delhdelhte khong tua munah zat ding ei. What a friend we have in Jesus. Maw. Hong kigensiat ciang, hong kihuat ciang. Huate nung khualawmlawm cia gensiat nading zong kik maw, ai kei leh ka lawm hoih pen Jesu. Nang hong nei lai kai ciang lungkim i ngei Topa. Nungta khe ngam maw. Khanglo ni, phawk kik ni, pawlpi mite i Topa. Nungta khe ngam ni. Hih Cecil Brenton kicipa, amah mechanic hi na. Canada, bang le Canada te khuapi pen T pana kipan pen a min mangngilh pak ing e. Toronto maw, Toronto. Fast and Furious bang phawk vat zen ang e. Toronto. Sente khat Vin Diesel dana a lu kiausakin, met kiau inah Vin Diesel puan dana a ban nei lo sile a vom. A tha zong hoih. Tua zawh ciang tua thak shoes te, tua working shoes te, a brown te le jean te nga tut le. Khatin video va lain, "This is Vin Petrol," ci. Vin Diesel in a lo, Vin Petrol. Cecil Brenton pen khatvei Toronto Press ah taden ah hong paw kei ei ve maw. Bang hiam cih leh Toronto Press ah journalist khat, taden suahte khat a man thei ngei lo. Tua ni Toronto khuapi a mawtaw bawlnate pen a citak uh hiam cih en khe nuam a, a mawtaw pen mawtaw bawlna teng a va pua kawikawi ei ve. A plug a sia hi lo, ahi hang a lusa kithuah a koih se. Tua pen mawtaw bawlten na en un, ei, a plug hoih kei ei. Dollar 20 a ci om, dollar 100 a ci om, dollar 10 hong charge ning ei a ci om e. Cecil Brenton mawtaw bawlna a tun ciangah Cecil Brenton na en in, hih na tight sak khak lo, uai lel vele ci inah, tight sak inah, sum a piak sawm le la lo ding ci. Bang hang maw ci leh, bang hang ka la thei ding a, hih a siat nam lopi kei, Christian kai vele ci kha e. Tua pen hih a kianga pa, Toronto Press a pa, ciah vingveng. A zing cianga Toronto a newspaper a lian pen, ei a dinga Herald Sun i cihte dana, Toronto Press ah hih pa kisuah. Mi citak khat Christian ahih mana sum pek khat zong hong la lo ngam khat om ei ci a, hih pan a min suah e. Tua pan a min phone call ngekngek, pawlpi tuamtuam khuate ci pang dinga kisamin, a mawtaw bawl ding tam lua ciang man news a suah kikin, hong paipai nawn kei ung, ka nasep sem thei keng ci. Hih pa in a hong minthang luai cianga, a pastor pa un kum 20 sung sermon nipi ni sim ka gen sang, Cecil Brenton in a ni khat Jesu a dingin a nuntak khiat ngamin Canada ah lungdamna thu tam gen zaw hi ci. Jesu a dingin nungta khia ngam ek cin diu. Kei hih lai ka kikoko sang manpha zaw ding ei. Ka zawhna in ah kum zalom nih lai, 200 AD kim lai-a Khristiante, Greek philosopher-te le Rome kumpite in ko ko ta. Cannibal-te, tua i khomun i sacrament nek pen maw, Topa taksa le sisan i cih pen mihing sa le mi sisan a nete cannibal-te ci uh e. Tua zawh ciangah amau milim zang nuam lo, Rome-te pasian milimte mai-ah kun lo, milim zang lo pasian bia ci atheist-te ci uh e, ko dikdek uh e. Bawlsia, tua ci apologist kici, upna hute, defender of faith-te ong khang ahi ve. Ong khan uh ciangah amau Rome kumpite laikhak, ko Khristiante sanete nong ci uh hi, Pasian nei lo, atheist, Pasian bia lote nong ci uh hi. Na ut utin nong ko uh hi. Ahi zongin kong nget nop uh, ong pai unla Khristiante ka nuntak zia uh ong en un, nong muan kei tak uh leh ci ngam ahi ve Khristian masaten. Ka gamtat uh ong en sin dih uh, nong muhdan uh kikhel inteh ci ngam uh e. Aw. Mixer pan live ahih leh nong na mute sak dia hehpihna tawh hi. Le thu um masate na gen. Rome kumpite aw, Greek mipilte aw, nong ko ko uh. Ka gamtat uh ong en sin dih uh. Nong pahtak kei tak uh lecin pakta uh ahih cianga tuni dong Rome gam pen Khristian gam suak lai. Phau khat zong zang lo a, namsau khat zong zang lo a, Rome kumpi le nitum gam Khristiante in a la zo hi hi lel hi ve, gamtat hoih man vua. Barbarians teng maw. Evangelism ah a khauh pai penpen i kammal bek hi lo, i gamtat hi hi. Mi zawh nadingin. Tua ahih man Topa phawk kik ni. I it masak, i ngaih masak i Topa phawk kik ni. Khanglo ni. I sansa lungdamna thu len kip kik ni. Ina mi lakah nungta khia ngam ni maw. Tua hileh Topan mimal kim thupha hong pia ding hi. I vekin i ding dia. Ka thanem uh ciang hong phong. Hamphatna khuan hong pia tawntung. Chance hong pia lo a hong nusia ngei lo Pasian uh lungdam kong ko uh e. Mi muhna thanem tu khamah nung, ahi zong nang khuaphawk un, khang lo un. Na min uh phiat nuam keng hong ci vangvang lai na hih man lungdam kong ko uh hi. Topa, ahi zongin ko le ko hamsa ding ahih man na Kha Siangtho mah in hong phong inla, hong khuaphawksak inla, a kung dong mah a tai zo, a gual zo teng hisak inla, tuuno puan bek mah a suang, tuuno sisan tawh kisawp puankang bek mah a suang teng hisak in. Khel a kul teng khel inla, hehnep a kul teng hehnem in. 2026 February nipi masa penah Pasian a bia dingin, amah kammal a za dingin Cross Vision Church ah hong pai mi khempeuh, i Pa Pasian hong hehpihna, Topa Jesu hong hotkhiatna thupha hi a, a kung dong i tu khang thokik a, i tai zawh nadingin hong phong tawntung dinga hong kipia Kha Siangtho vangliatna tu le tawntungin ei tiang hi den ta hen. Amen. Lungdam Topa thupha.